Ты была. Ауыл бұл кішкентай ғой, сен мен жаста ғой. Машинада бер ғой, мен жаста ғой. Саған бермей ма не? Ақшамыз құрып қой ғой, оны қайда кететін? Енді анау Камриде автомат құрып қойсың. Жол бойы көрмей отыр. Басам қазір жақсы еді. Даусын бәртісі отыр, ертең YouTube-тан көресің. Прям түсіріп алдың ғой сен. Ол өлең қоймаймыз оны. Атпасың мен ол. Сұқаласың оны қойса. Шыра жоғара бересің бе? Күнде жұмыста болдық ба? Ақасы Құменден келген ғой жаңа. Балам жоғанай папа шығарып отыр не істейсің? Өзі қуып жатыр ма не? Енді болды ғой, 5 күн. Машинаң қайда өзің? Машинамен барайын жоқ қойшы, шаршап кетесің. Неге? Жұмыс қой бар, ауыр. Давай, рахмет. Төзіп қой. Сәлемет бәрі жатам. Жоқ, жоқ, жоқ. Баратындарды әкеліп ұстап отырмын. Қарыздың бір таныстары бар ғой. Кім
көрсөтүм ал. Сосын салып жиберем го, сосын көрөсүң го. Сәлем айтып кой менин подписчиктериме. Байкадандан жалын сәлем. А? Айтып койсой. Данияр көкөмүн подписчиктерине сәлем. Коңду үйт булгап айтып кой. Данияр көкөмүн подписчиктерине сәлем. Туман деген батыр бул. А? Үйүм аула. Мынау үйүм мектеби. Мынау нені? Спортзал. Спортзалды кейін салды ғой деймін, а? Кайет қосылсақ бәле болады. Кімдері көреді? Кім? Зада ауылдың бәрі көреді сені. Жоқ, әкім көрсе бұл мені өлтіреді. Мен құпиясын айтсам спортзал.